Bayram yayınımıznı, bayram müitimizni devam etemiz, dostlar. Ve endi bizni, bizim studiyamızda da musafirni qarşılamağa vaqıt keldi ve keliñiz onen yaqınca tanış olayıq. Ebet, sayğılı dostlar, bizim studiyamızda bugün Seitümer Nimetullayev, Qırım birligi cemaat teşkilâtınıñ reisi. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Qurban bayramı hayırlı olsun. Sizge de şay olsun. Çoq bayramlarğa yetişeyik. İnşallah. Da, bugün, Allağa şükür, saba saat beşte turıp, Kamenka camisine namazğa bardıq. Bek-bek çoq adam bar edi. O bizni bek quvandıra. Tışta da oturmağa yer yoq edi, içte de. O, körip o yılların, bu yılların halqımız yıl-yıldan bayramlarğa bek sevinip, netip keleler, bir-birimizni hayırladıq. Mına şimdi mındamız işte. Saba biz de bayram qavesini içtik. Bütün musulman halqına, Qırımda yaşağanına, başqa milletlerge de bayramlar hayırlı olsun. Çünki Bek çoq başqa milletler de hayırlaylar. O da, olar da bizlernen beraber öyle olmaq kerek. Biz de olarnıñ bayramlarını hayırlaymız, olar da bizim bayramlarımıznı hayırlaylar. Ne qadar muabbet yaşasaq, o qadar yahşı bizge. Mına bizim bugün bayram soframız da bar. Buyurıñız qavege. E, buyurayım bayram qavesini, sağ olun. Afiyetler olsun. Seitümer ağa, asılında bugünki künde bayram adetleri saqlanıp qaldımı? Yani keçken senelerge baqqanda keregi kibi şekilde qayd etilemi bu bayram? Men bilgenime köre, yıl-yıldan başqa yıllarğa baqqanda daa ziyade halq bu bayramlarğa yürekten baqıp, yürekten bayramlarını köreler. Mına Qırım birligi, bugün biz yedi biñden ziyade aqça berdik. 70 biñden ziyade, yedi deyim, tövbe yarabbi. Daa 23-nde Krasnogvardeyskiyde bek balaban bayram olacaq, episini çağıramız, saat dörtte aqşam. Qurban küreşi olacaq da, Canköyde, Bağçasarayda, er yerde elimizden kelgenini yardım etemiz. No, bizim qorandamız bugün balalar episi qurban çalıp netip, arqadaşım tarafından, bilesiñ, dünyada doğalar, öleler, bugün cenazeleri bar Novoalekseyevkada, bütün arqadaşım, soy-sopumız, qızlarım episi andalar. Çünki Ölgenlerge Alla ramet eylesin, qalğanlarğa bayram. Dinnen beraber yaşağan adam, dinnen beraber yaşağan millet er vaqıt olarnıñ alı-çulı yahşı olar dep ümüt etemiz. İnşallah. İnşallah. Tümer bey, ya siziñ qorantañızda aslında Qurban bayram böyle genelde nasıl qayd etile? No, men özüm bala olğanımdan beri bilem, soñ 95-nci senesinden beri bu vaqıtqece men reis edim. Er vaqıt on beş, yigirmi qoy berip nettir edik. On dörtünci senesi mında da on beş qoy berdik. Er yıl on qoyğacı elimizden kelgenin qurban çaldırtıp halqqa, milletke pay etemiz. Er yıl. Alla qabul etsin. Da, Alla qabul etsin cümlemizge. Nu, er adam küçüne yetkenine köre ete da. Biz, Allağa şükür, küçümiz yete, böyle etemiz işte. Ve aileñizde, mına aileriñiz, aileñiznen, soylarıñıznen toplaşasıñızmı? Er vaqıt toplaşamız, endi bu şimdi üçü duası berilecek, yedisi, olar episi anda keçerler, ebet. Biz bugün e bir oğlum, bizge devlet tarafından çıqmaq bermeyler Ukrainada, onıñ içün biz mındamız. Bugün milletnen beraber qoy mında da soyup netip, aş-suv fuqarelerge pay etip, bugün camide de ayttılar, çto soyulğan qoy altı aydan bir yılğace olmaq kerekli, ondan yaş soyun olmay. Büyük malın eki yıl olmaq kerek. No, onı epimiz bilemiz, şu sağlam, qusurı olmamaq kerek. Eñ yahşı o ayvanı qurban etken, etmek içün o sağlam olmaq kerek. Çünki biz de onıñ sağlam etini aşap, Alla Tilâğa, Alla qurbanı işte. Men bilgenim öyle, men molla degilim, ne olsa da. Çünki onıñ içün er vaqıt biz tutamız, etemiz, Allağa şükür, milletnen beraber, qorandamıznen beraber. Sizlerni de hayırlayım. Üç kün bayram, üç kün içinde emcem 86 yaşına Bağçasarayda, oğa baracamız. Bugün baramasam, yarın. Dayım mında bar, üç kün oşun soy-sopun, eñ yaqınların, qartların, men özüm de uje bayağı yaştam, no olar menden de büyük, olarnı körip hayırlamaq kerek. Demek, ziyaret etilecek musafir çoq. Da. Seitümer bey, siz aytıñız, Qırımnıñ çeşit yerlerinde böyle bayramlar keçirilmesi planlaştırıla. Ya bugün Aqmescitniñ paytahtında da aqşam bir böyle tantanalı Kontsert olacaq, onı ziyaret etmege niyetiñiz barmı? Bar, biz eger çaresi ne olsa, maşina oturıp, oğlumnen ekimiz, çünki balalar episi anda, men ayttım, i bizim Qırım birligi teşkilâtlarınen çıqıp barıp, biz er vaqıt er yerge qoşulamız, netemiz, ebet, milletnen beraber olıp, Alla qısmet etse. Bayramnıñ birinci künü halqımıznen beraber. Halqımıznen beraber onı da körerik, inşallah. Qaveñiz bek lezetli, sağ olun. Afiyetler olsun. Afiyetler olsun. Da. Ve bugün bu güzel bayram künü bizim diñleyicilerimizge, seyircilerimizge nasıl tilekleriñiz olacaq? No, menim tileklerim, men er vaqıt aytam, bizler mına bugün camide toplaşqan kibi, er vaqıt öyle bir olsaq, netsek, bizim halqımıznıñ küçü yetişecek. E bizim halqımız daa ziyade devlet işine er yerde olmaq içün dep, bugün bayram künü, ebet, halqımız aytmasın, baqıñ, bir de politikanı nete, saylavlarğa barmaq kerek. On doquzıncı senesi saylav, sizler barıp devlet işinde olğanıñıznı isteyim, onıñ üstünden biz çalışamız, Alla qısmet etse. Ebet, amma bugün tek bayram aqqında laf etemiz. E, onı aytam da, bayram aqqında. Onıñ içün halqtan men keçirüv soradım, aytqanım içün. Sizni de bayramnen hayırlaymız. Allah daa çoq bayramlarğa yetkizsin cümlemizni ve Bugün studiyamızğa kelgeniñiz içün ve bu büyük bayramnı biz ile başlağanıñız içün çoq sağ oluñız. Da, bir de bir laf aytmaq isteyim. Millet kanalına sizler bugün bayram künü olsa da çalışasız, netesiz. Alla sizlerge, qorandanızğa, ana-babalarıñızğa, olacaq balalarıñızğa episine çoq-çoq savluq. İ, Allağa şükür, kün-künden Millet kanalı professionalizm arta diycem, nasıl diycem tatarca, işte, öyle, onıñ içün sizlerge sağ oluñ. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Seytimer ağa.